chăng lục hồ chắp đã bây giờ bắt đầu tiết ha vậy ngày nay khơi nhờ khnề dương châu anh bàn buồn nè hay nâng lục ôn mà ấn hay sập đà môn dương trời sập đà thì phật pháp hay lục hồ bàn bây giờ khnề dương tiệt tơn tên nâng material editor tiệt tơn nâng material editor hay nâng nâng material editor nâng cứ dương bàn score tên lơ color color นั้นคือที่1ลูกครูบ้านแนะนําគ្នាយើងស្គាល់ពីយើងអាចថា1ធំពី material លោកគ្រូសង្ខេបបន្តិចឲ្យគ្នាយើងអត់តាន់សោះឬក៏អ្នកដែលអត់បានចូលមកចូលអន្តរៈកាលពីសប្តាហ៍មុនអញ្ចឹងទី1តកតងនឹង material ទី2តកតងទៅនឹង lighting ដែលយើងនឹងសិក្សានៅសប្តាហ៍ហ្នឹងតាក់ទងនឹង lighting ទី3ធំតាក់ទងទៅនឹង render setup ឬក៏ render setting នឹងនេះខាងហ្នឹងណា render setup នៅខាងហ្នឹងតាក់ទងនឹង3ចំណុចហ្នឹងហើយចំណុចទី1លោកគ្រូបានបង្ហាញគ្នាយើងហើយគឺយើងការ create material ការ create អីហ្នឹងហើយសប្តាហ៍នេះយើងសិក្សាពីគេហៅថា lightingនៅក្នុងតកតង lighting ហើយមុននឹងតលោកគ្រូគាត់ថាបង្ហាញឬក៏សង្ខេបឬក៏រំលឹកគ្នាយើងបន្តិចដើម្បីកុំឲ្យគ្នាយើងអាចថាជា review ព្រោះអីគ្នាយើងអាចថាមួយអាទិត្យអី6ថ្ងៃ5ថ្ងៃមកបានរៀននេះហើយអ្នកខ្លះអត់បានមើលវីដេអូទៀតមិនដែរភាគច្រើនបើតាមលោកគ្រូមើលនៅក្នុង YouTube គឺឃើញប្រហែលជា4 5អ្នកដែរឬក៏ដែលបានចូលមើលក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងតកតងទៅហ្នឹងគឺមាន color គឺសម្រាប់ដាក់ពណ៌ឬក៏ដាក់ texture យើងអាចដាក់ពណ៌វានៅកន្លែងនេះបានហើយយើងអាចដាក់ជា texture ជារូបការ៉ូរូបឈើរូបដែករូបអីណុកអីនៅក្នុងហ្នឹងបានដោយយើងចូលទៅក្នុង website ដែលលោកគ្រូបានសែនឲ្យគ្នាយើងនៅក្នុងក្រុម Telegram ហ្នឹងហើយចំណុចបន្តទៀតគឺតាក់ទងទៅនឹង luminance ឡើងនេះគឺសម្រាប់ធ្វើឲ្យ object មានពន្លឺ10 kilo សម្រាប់ធ្វើឲ្យ object បញ្ចេញពន្លឺយើងមានពន្លឺហើយនឹងបញ្ចេញពន្លឺអាហ្នឹងនេះខាងហ្នឹងហើយមួយទៀតកន្លែង transparency វាស្មើនឹង refract sun ឬក៏ capacity នៅក្នុង after effect សម្រាប់ធ្វើឲ្យ material របស់យើងវាធ្លុះនៅក្នុងនៅពេលដែលយើង on លើវាគឺវាធ្លុះហើយយើងកំណត់វាបានទៅលើពណ៌បើសិនជាយើងយកពណ៌វាពណ៌ខ្មៅគឺវាអត់ធ្លុះហើយបើសិនជាយើងយកពណ៌វាសគឺវាធ្លុះអាហ្នឹងណាវាធ្លុះនៅក្នុងហ្នឹងហើយកន្លែង reflect កន្លែង reflect នេះគឺសម្រាប់ធ្វើឲ្យ materialឬក៏នេះរបស់យើងនឹងវាមាន specular ឬក៏មាន reflection specular ដូចអ្វីដែលយើងឃើញហ្នឹងគឺបានន័យថា specular បានន័យថាលក្ខណៈជាការចាំងពន្លឺការចាំងពន្លឺប៉ុន្តែបើសិនជាយើងឈរឬក៏យើងគូ sphere មួយដាក់នៅចិត្តវាក៏វាអត់ទាន់មាន reflection ដែរគឺវាមានតែ specular ទេអញ្ចឹងដើម្បីកំណត់ឬក៏យើងបង្កើតហើយវាមាន reflection ដូចជាកញ្ចក់ឆ្លោះមុខឬក៏ការ៉ូពេលដែលយើងមើលទៅឃើញឆ្លោះពីដានឆ្លោះរូបថតឆ្លោះហើយយើងចូលទៅក្នុងការ៉ូឬក៏យើងមើលនៅក្នុងទឹកឬក៏យើងមើលកញ្ចក់ឡានកញ្ចក់អីហ្នឹងយើងអាចកំណត់ទៅលើកន្លែង reflection ហើយមែនតើតាក់ទងនឹងការ reflect គឺវាមានច្រើនសម្រាប់ធ្វើឲ្យយើង reflect អានេះ reflect ទូទៅឲ្យកន្លែងនេះយើង reflect លក្ខណៈជាលក្ខណៈជាអាលុយមីញ៉ូមជាក្រូមជាអីបើសិក្សាឲ្យបានមែនតើគឺលក្ខណៈ reflect វាមានច្រើនប៉ុន្តែតាមធម្មតាយើងយកតែ reflection legacy នេះទៅបានហើយអញ្ចឹងយើងអាចកំណត់វាបានទៅលើ color យើងកំណត់រួមហើយកន្លែង layer 1ហ្នឹងនេះ layer 1ហើយលោកគ្រូបង្ហាញឡើងនេះបន្តិចគឺកន្លែងនេះគឺ layer 1ហើយកន្លែងនេះគឺ layer 1អញ្ចឹងកន្លែងគេហៅថា reflection strong នេះគឺយើងអាចកំណត់វាបាន
bà xanh dây dân do việc bẹc ở đá cứ vi rơ lôn bẹc ở đá chẳng tầng ở nắng ấy tam thòng đá lê do bà vi lúc khổ do vi mà rồi thì họ stand đa bà vi chẳng ở dân a cầm nọt cái lại những refresh strong ấy dân do vi tài ha sập tới dân cầm nọt vi hiện tu chân tình mất còn ai vi rơ lôn khang pế hay cái lại rich nice này cứ vi sầm khăn sầm rạp như dân nái sầm rạp phơ ao yập tây đại vi nị năng việc bật lờ rồi có việc bài việc ấy chẳng tới à nắng nó không nắng việc bài việc ấy tới thôi bắt mà tiết việc miên bám bám hay năng displacement tăng pi năng dương đạn ru po thoa mình chết rồi có po so mà miên này nè chám bám hay năng displacement miền này là chạm mấy tẹt tròn năng bám hay năng displacement năng ta bám dương displacement và so mà bà chân bám displacement dương pra thị chớ cứ có image năng chi chi rụp hiếp rồi có chi image năng so hay mà ưu bà lại anh vài chân tờ hai rụp tiền ở năng cứ việc cơm rồi có việc phâu năng vì ở sài để lựa bỏ cái máy rồi có bỏ sò đồ ruột đại lục hữu ban nơi con này cứ dân châu mà con ông thích chờ máu dương nâng khơi nhờ cái hai tha này cứ khờ lờ thoa mà đà khờ lờ đại dương ban apply tới con ông khờ lờ đọc bê ban rồi có replacement dương đại ruột cái máy rồi sò đồ cho vậy là dương khơi nhờ hai và sắc xa xì chùm rau mình tán cư vì miền nọc mò mùi tiệt nọc mò nó cư bò vì hiện một phai bập phai anh đang bò vì hiện bài bụng chân anh đang vì vì chùi đồ chìa dương cư mình nơi cư ấy lạc nè nam chú anh nam ấy nhưng nhưng phở nọc mò ta tạm nặng anh đang nâng nặng hồi mùi tiết đồ chì nực lắng đồ chì thì ở hai bên tay lục hồ ai này nó cái dương đẹp tâm nó mò lấy cái dương ai thưa ở vị cơm thưa ở ai này dương thưa lẹ cái này bớt sai dương tua ăn này không game tua ăn này không ấy bị chở nghiệp phở nặng hào ấy đẹp tâm năng sạc chớ sạc ấy năng nghiệp phở alpha alpha năng viên miền ruột không ai gây năng ta hụt hụt riêng viên sạc chớ dương máu dương ai khang khéo không ai hàng nóng cứ bò sò chẳng phải đại dương cù tới vì vì đặt tới chỉ structure dương mình chăm bạch cù ở riêng chỉ structure thì cù tập plan mùi thì nắng á nơi không nắng nơi không nắng chẳng hà pin đấy vì ai thà tẹt tôm nâng dương lẽ cả nè cù lẽ cả nè low low polygon nơi không nắng chẳng lục hồ sừng khai bạch chọc thầm nắng tẹt tôm nâng ca review merian capi sapada ti pampal